Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel saya. Kali ini kita kedatangan paket lagi dari Shopee. Saya beli keyboard mechanical gaming. Saya membelinya di Aula Gaming Gear seharga 319.000, belum termasuk ongkir. Ya, saya menggunakan jasa pengiriman dari si Cepat Halu, sekitar 10 hari baru sampai, karena saya di Kalimantan ya. Oke, langsung saja kita buka paketnya. Saya penasaran ya dengan keyboard ini mechanical dengan harga 319.000. Sebenarnya ini keyboard lama ya. Oke, sudah mulai kelihatan. Ini dia boxnya, agak penyot sedikit. FZ058 Aula mechanical keyboard. Semoga isinya baik-baik saja ya. Seperti ini boxnya, di sampingnya ada lembar. Oke, kita buka lagi. Dan ini dia isinya. Terdapat keyboardnya, tentu saja kan kita beli keyboard ya. Lumayan berat. Terlihat sangat elegan dengan lapisan aluminium bagian atas, dan bagian belakangnya terdapat corak garis-garis. Oke, kita lihat lagi yang ada di dalam boxnya. Seperti, oh ini bantalan tangan, nanti diletakkan di ujung keyboard. Dan ini buku-buku. Nah, ini penjepit untuk mencabutnya. Oke, langsung saja. Ini dia keyboardnya, USB. Oke, nah ini bantalannya ya, terdapat magnet jadi bisa langsung menempel, namun tidak terlalu kuat. Tidak apa-apa. Nobody sees, nobody knows. We are a secret, can't be exposed. That's how it is, that's how it goes. Far from the others, close to each other.